Dê min got etar tenê zanê çi vê re. Okey? Û ge em bibînin hoşayî Mesîh ge em bibên. Mesîh di vir re meşî çi vê re heye? Noko Mesîh hot gundikî. Noko di vê lehzê de. Hot gundikî û di meşê di gundî te re. Çi vê re heye? Xelasbîn, nimet, heyat, rûnohî, bereket, şîfa. Yanê bes te Mesîh dît çi vê re heye? Her tiştkî rind. Yanê noko gibaba di vir re derbas bî tişt vê re heye? Xêrgî dibazin cem mama. Ew baba efan. Tişt vê re heye? No. Eya reîs di vir re bimeşe ew eya zeîm di vir re bimeşe çi vê re heye? Tu konê tiştî jê hilke? Tu belkî ew wereqke ji me re îmze ke. Bes ge Mesîh meşî her tilqaîyen tiştin xweş kê jê çay. Wê îştê el mektûb wek dibê mektûb ew tê de bêliyê çi tê de heye. Wê îştê min nexwest mîlad ewna kê e tefasîlê mîlad û mecûs û em kirmanc in û em îspot kin ino kirmanc di vir de hene ekîd qisatê mîlad de rihlo kirmanc tê de heye û pir xweş in. Û pir qisat hene xweş in. Bes min xwest ez û tu va hisol bi rêkek ecer bi mîlad nos kin. Nizam ême heva di hindir. A Qoserî hûn zanin Qoserî bi mîlad bi terîqok şoş em şo dibin me Mesîh bîr kir ortox cema Papa Noel e, dor e, maxara ye, zînê ye. Ge hevnon e. Rimûzê mîlad hev in. Bes ême mîlad ji wê meztir e û ji wê hêcotir e û ji wê girantir e. Wê îşte ko deqokê bibe bibe Reb hirû dike çavê min li ser çi veke. Hirû ya Reb xok birokê me êl me sêr dikin. Ge te bi Mesîh 20 hedesik çêbî. Te bi Mesîh 20 çav vebîn. Te bi Mesîh 20 tehrîr çêbî. Te bi Mesîh 20 sem'an got min hirû çavê min vebîn. Elyewm hirû min xelasê te nos kir. Mesîh de nekir hîn qiçik bî. Min hirû xelasbînê te dî. Hirû elmê dikim ji miletî me Kurd, Şerq el Ewsat xelasbînê heqîqî bibînê, mîladê heqîqî bibînê. Mîlad ne di Papa Noel de ye. Mîlad ne di dorê de ye û maxara de ye. Mîlad di hindir dilî me de Mesîh bibe û mezin bibe. Peyvê Xwedê bibe û mezin bibe. Hirû tu bilind bibe, pîroz bibe bi navê Bav û Law Ruhê Pîroz. Şabî Xwedê dibe. Emîn, emîn. Kerem kin. Silav ke di diya siya çora de li me sêr dikin jî ehlen we sehlen. Ez zanim pir kes li me sêr dike çûçik mezin. Berî di hefta qiçkekî çûçik pênc şeş salî ji me sêr dikir û vîdeo jê re dê kêşand. Got heta qiçkê me tesîr bîne bo ezê we. Emîn. Em dixwazin şûrê Xwedê di wan de were çandin. Emîn. Hallelûya. We bi hev re got sebah el xêr. Emîn. Ê tembel jî li Bêrûtê nehatine vir û xizmetkarê xew kirine Xwedê we av ke. Êno ku li me sêr dikin di ber şîvo re, di ber fero re, di ber nizam çi re, di ber fûlo re dixwin Xwedê we av ke. Ehlen çiçek. Emîn. Hallelûya. Ez kê hirû ser şûrik din berî di hefta me ser perçiqandinê û ronahiyê den kir. Me got çû ronahî ket heyetê însên û însan xeyirand. Tekwînê însên gewrî. Me sûretik derxist manzarê wê qiçkî wê çûçik wê pênc hefteyî çû çav vedibin diperçiqin û çû dil lê dixê. Me ser ronahiyê eşşe'b eccalis fi zulma ebsara nuran azîman. Okey. Tikê we'za nonokî romansî sêr kê ser mîlad her we'zê solî çûnî pir we'za ne bes vê vê di hefteno sê hefteno bi vê terîqê hir û ez kê ser çû di peyvê de heyat heye. Di hindir peyvê de heyat heye. Di hindir mîlad de heyat heye. Û usara û xulasa gît toliyê de ye, di ebra gît toliyê de ye. Sê ayetê bi te re bimînin, tu kê pê çû bikê çû nekê hewil te dimînê. Bes min xwestin wekî em rihlokê bimeşin. Bes Ehd Cedîd. Min we'd do min got ez norim Ehd Qedîm manê milet nebê ha tu me şoşkirin didê. No no bes ez hotê me Ehd Cedîd. Ehd Cedîd ser çû rûnohî tê de heyat heye. Bes gi eya xok me birokik me kê çiçekê ew çî tiştkî biçînê Ovê lê dike û badî ovê lê dike dibe dîn ber rûyê. Xêr e gi rû nediye naîşe. Rû nediye naîşe. Wê îştê rû girêdonê bi çi? Bi heyatê. Rûnohî girêdonê bi heyatê. Wê îştê em dibînin di Yuhenna yek do dibe Dixê di yek do dibe fil bid'e kane el kelime wel kelime kane indallah bihi kane kul şey we bi geyrihi Lem yekun şey min ma tekewwen fîhî Eywa fîhî kanet el heyat we hazî el heyat kanet nûran linnas. Hazî el heyat kanet bes kîjan heyat o? Kîjan heyat o? Wêno kono kî em îşte em bi sidfê ne? We îşte destpêkê civînê min got etor tenê zonê çi vêro ye? Ew te Mesîh dî mektûb bêlî ye. Bes şûrê Mesîh wano derkê Mesîh hat dengkirin Sê tişt, sê çor tişt, pênc şeş tişt kê ji hundir Mesîh çekin. Û gide neke jî destî xwe bi derokê dîsa heyot dikevî. Wê îştê hir û elmê dikim. Ne bes wek dibê dengkirin ji te re bê, lemsê rihî pîroz ji min û te re bê. Lemsok, lemsok ji wî. Wê îştê eheba ge em bi hevdiro ono bes ji Încîlê Yuhena ez dûr norim. Dibe ji wî heyotê der wê tiştê ku em herin mektûbê Yuhenna, mektûbê Yuhenna 5, dibe hev şe'deliqiyê, hev şe'deliqiyo ji Xwedê ye, Xwedê heyot da me, heyat ebedî ye. Yanê gi doxê eslan Adem û Hewa şaş nekirino heyat ebedî ye ji me re bû. Xêr e? Le'no em çê bîn me'nê em lil'ebed bi'îşin ne em çê bîn me'nê siqût. Wê îştê 5 dew 1 dibê vê heyato dome doxê nesmê doxê dengkirin doxê Adem çê kir û here honî û umûr gî hozir kir û tebxe şîv hozir kir û tebxe çê kir ne vêro got hi nesmetil heya poşê vêro got hi mirin jî. Yanî terkîbê mirinê nekir heyatê wî. Bes însan siqût hişt. Lê Mesîh hot şûn do hîbetel heya bi me de. Û îşte ez kê ser hirû hew çû heyatê didê me û îştê çi didê me û manê çi didê me. Û îşte dibê men kane lehu ibnallah femen kane lehu ibnallah kanet lehu el heya. Ge wîne ayetê mezin bikin. Dew dide. Mektûbê Yuhenna, Mektûbê Yuhenna 5 ê yekê. Mektûbê Yuhenna ê yekê. Men kane lehu ibnallah kanet lehu el-heyat ve men lem yekun lehu ibnallah lem tekun el-heyat lehu. Yanê ge ne ji peyvê Xwedê bo û ne ji hezkirinê Xwedê bo heyat di hundir min de tune. Wê îştê hinek hene vê heyat diîşin mirine. Îşîne bes mirine. Bes di nû ne zirûf dê lê ez bi heyatê bihesim. Ew îşî min rind bê. Ew korî min rind bê. No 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 no. Ez dixwazim wano vê sûretî Mesîh bi te re ye, heyat heye. Tu di hundir Mesîh de ye, Mesîh di hundir te de ye, tu aîlok e. Wê îştê di Yuhena de dibê çi? Î bawer kir, î bawer kir û îman kir dibê qiçkê Xwedê. Wê îştê mîlad Çû Mesîh di hundir te de bibe, di heyatê te bixeyrîne. Heyatek ecer bi min û te de. Ê yekê meyîzetê yekê ino şerîke me'Allah, ortaklıqı. Ortax tu îmtîyazetê hatine ser heyatê Mesîh têne ji te re jî. Xêr e? Lano got çi ji Mesîh re ye ji te re ye. Mesîh got çi ji min re heye ê te ye. Em ê rûnê pêş werin ser. Bes ev te re dibêm îmtîyazetin dan me dixwe em îman kin. Dixwe em bawer kin. Fe şerîkê çêdibe. Tu orta xwasta naxwaze yanê meselen lehzê qiçkê te dibe, loyî te dibe, lehzê qiçkê te hene û hotên ortax gîştin mol. Yanê meselen badî çend salo ji min e xeyrî min derke e kok ne xeyrî min. Ez çîm. Malê xwe danê xwe ba'dî şeş heft sala. Me çûm malê xwe kê xweşî. Ba'dî min silav dayê me ser hev de da girî û nizam me çi kir ez doxre çûm ber berê de min got nê te çi kirî? Hev çi ye? Xêr e heva anokî li vir e. La îşê te ye ba'dî şet sala. Xêr e lano tu law e. Îmtiyazat hene. Bes eger malek din we bikim berê vekim ê bê îşê te ye tu ber berodî me çi dikî ey dizek. Îmtiyazatê tu law e tu ji aîlê ye tu ji wê malbetê ye. Mesîh hat wê îmtiyazata da min û te vo. Hat heyat hat fikrê me bigewirê hat dilî me bigewirê hat gi manê ez û tu vo bibînin heyat çiqas xweş e bi Mesîh re çiqas xweş e bi Xwedê re. Ba'dî wexwasa sal jî 2004 sal, ev 2004 de ez neçûbîm gurda gundî me. Ez çûm malê xaltîka min. Xaltîka min ba'dî wexwasa got dîsa dat dike denkê. Min got xaltîk te ji bîr nekirî. Ba'dî çiqasa sal te dîsa hat dike denkê. Yanî zanê eno heva heva tiştek heye di heyatê te de dike denkê. We îşte heba Mesîh di heyatê te de çi dike, çi dixeyrîne? Çi didê te manê tu denkê, tu çi di îmtiyazatên hene, tu ji aîleyê Xwedê ye. Fe şerîke heye, şerîke heye, elaqa heye. We îşte ez dixwazim wina kî ji te re aldim. Dixê te heq zanibê. Çavê te vedibin. Dixê çavê te vedibê. Rêkê ji te re hewl didê û doxê rêk te zonî rûnohî heye mana te te rêk diye û ê toliyê te dibe heyatek ecer. Wê heyatê ecer tu nizanê dike pêç, tu nizanê tabîr ke. Mîlad di heyatê te te dibe tiştek di hundir min de çêbî tu timî bi kêf e, tu timî şa ye, tu hotî xeyrandin. Bes gihîn ez dikim pit pit. Û hîn teza mar di heyatê min de heye fe tişt nexeyriye. Û îştê dîsa ez kevim heq tu zanê doxê te Mesîh nos kir çavê te vedibin rêkê ji te re hewl didê û îştê boyî kwî ro heftî çûnî me deng kir. Vê ro got her çi bike her birkê milo de çavê te were şiştin me'nê tu pişê xwe bibînî. Çûyî birkê de çavê xwe şişt û rûnohî dî rêkek ecer dî û çûyî nav aîlê xwe. Weyî kir. Aîle gî sadimî tu dîsa hat? Ere hatim bes vê rêkê ev rêkek ecer hatim. Artix wî nikarin ji xwe re bi me bikenin. Heyatê min xeyrî, çavê min vebî. Artix ez gi tiştî dibînim. Wî nikarin bibên kesk û sûr û zer û wîn tirqê xwe ji xwe re bi me bikin. Wê îştê ge bes te Mesîh nas kir. Bes bîndin mîlad di heyatê te de çêbî, heyatê te tê xeyrandin. Heyatek ecer e. Hallelujah tê bê wî ne bi kêf in. Wî hîn sa dimîne ne adeten ko qasî çîçkê ser Papa Noel denke û çîçkê ser ew ê û nizam ê xelas wê. Tu zanê ez çûm Ewropa de ez ji min ê El Şerq El Awsat im. Min jî corkê kir qêrh veciniqîn. Way min got efwan êwa wîn meşaîr in û ehasîs in û demek qêre ser me de hikûmetî Almanî dibê gi kê ser we de qêre kir lê gilik in. Fe min ji bîr kir xwe. Sê cara min wa kir, min got ala dikim hûn kes herin dawê dildî min rakin. De ê kenîsê kurdî ne ewdîne ez hêdî deng im. Emîn. 14 Yuhenna. 14 Eyat 6 dibe fe'ecabe Yesû ene huwe t-terîq wel-heq wel-heya. Rêk û rastî û cîhan. Rêk heta ku ye? Heta me pêgînê cewarî Xwedê. Me pêgînê hindir emaq Allah. Di Încîlê Yuhena de me re dibê çi? Dibê heta emaqê Xwedê wîn kê fehm kin, wîn kê zanibin. Hew rêk e, hew rêk zonê. We îştê gi Mesîh neato, neano kê evê sibê rêko zif dikin û qorma û matêr. Taban ena didim bes ji xwe re gul vê sûretê motor û Tirkiyê. Tirkiyê wek dibe di heyatê xwe de bi mesîhî ya îtîraf nekirî û 400 sal herbê ermenî û nizam çi. Bes ji xwe re gul vê sûretî nin. Gi Mesîh nehatibo dinê korî baba çi bî? Kê sîra bikutê. Ya sîra biçînê. Ya nizam kê çi bike. Batrak û matrak û nizam rêk hozir kirine û qarma û seheke. Ona lahzokê, ona ke ez pê difikirim min ji dû pêr de dibêm okey hevok gî ke Mesîh nehatiba tu li ku bî û îdin li ku bî û îdin li ku bî. Ke Mesîh nehato kê çi bikirano. Min û te vo heyatê me kê çûba. Wê îştê gî girêdayî ye. Mesîh heyatek ecer da me. Hewiyek ecer, seqafetek ecer. Gi tişt xeyirin. Î çûçik û mezin. Wê îştê hebe. Dibê çi? Hewa rêk e manê me bi cewherê Xwedê gînê. Hewa heq e. Heta îlanin hene ser Xwedê em nizanin ji me re oşkere kir. Heta heyat e. Wê cewherî îlahî. Got î min qebîl ke, ez ê têkim hundir heyatê te jî. Di Încîlê Yuhenna de noka em ê werin, dibe Ena huwa xubz en-nazil min es-sema, ellezî ye'kul min hazel xubz la ye'teş ebeden. Ortox, î vê nonî bixwe, vê nonî ez bidim. Vê vê dengkirinê ez bi we re deng dikim, ge heyatê we nexeyrînê, wê çonî heqî we heye wîn deng kirin. Bes dibe tiştkî ruhî bifikirin, mîlad tiştkî ruhî ye. Ne girêdayî bi edet û teqalîd o. Ortox bîye edet û teqalîd. Ortox bîye wacibet. No no, hewa ne ewlewîyet heyatê min de. Ewlewîyet heyatê min de miletî min Mesîh nas ke. Ewlewîyet heyatê min de heqî mîlet pê diyê. Mîlet çi ye? Di sahê şeşê de Yuhen ew Yuhenna yazmîş dike, sahê şeşê di Încîlê Yuhenna de. Yuhenna yazmîş dike sê çar meqteanokî ser Mesîh. Ez dixwazim em bi hevdu re bibînin. Min dixwazin herin 33. Yesû dibe 32 de dest pê dike Încîlê Yuhenna 6 32 de Yesû dibe Mûsa Non nedowa, lê bovkî min li ezmên non dowa. Doxê şe'bî yodî li berriyê dimeşî, dibê Mûsa non nedowa, lê bovkî min li ezmên non dowa. Çêr kîjan nonî dike? Nonkî ruhî dike. Hoşê Mesîh dibê çi? Felxubz Allah huwe nezile minesema we wehebel heya Lil'alem. Ne manê taîfokê hot, ne manê mezhebkî hot, ne manê eqîdokê hot, ne manê felsefokê onokî wîn dûr min in û bes. No no, Mesîh hot manê vê vê hîbetê heyatê, vê hîbetê cîyanê bi gîyo dê, bi me gîyo dê. Fe ê yekê me got rûnahiyê ê di diyê hew heyat di hindir wî de ye. Hewiyê gênde, seqafetê gênde, ku do bimeşê Mesîh jiyan jê tê der. Di Încîlê Yuhenna 6 de ji xwe re gulên in çend meqtean onokî pê bifikirin. Onokî eno vê sibê pê difikirî. Min digot gi Mesîh dana keto. Wan dixwe ev ber vê ayê El-xubz en-nazil min es-sema. Mesîh dibê gi ji ezmên dana keto. Nehato. Xeyo onokî qerar kirabû ku tu enorim. Ne serî solê hebî şebabê şixul û metam û dero. Ne şîve hebîn şîvêt xweş em kê fatoşo bipeqînin ne fatoşe em kê kincê ecer xwe kin solê ecer nizim çi tixeyel kin serî solê tune bû destpêkê mîlad gi mesîh nehato onho qerar kiro û nehato çiqas o îşkê xero bibo ono deqokê pê bifikir ono mesîh nehato. Min û te vo kê çû bikiro, qiçkê me kê çû bibono, botono seclandin, kê çû bibo. Yanî ono e pê, e bes pê difikirim serî min dêşê. E bes ono pê nexwe, yek were min pirs ke mewlîdê te çi ye e nizonim. Tu ji ku, yanî tu ji kîjan solê bî e nizonim. Qiçkê te e nizonim. Yanî me kê çû heyatê xwe tertîb kiro. Çi til fewda hebî. Tu nizanî. Fewdok hebî. Fewdok ne bes li Şerq el Ewsat, fewdok li alemê. Kes nizanî kê çi bibû. Wê îştê destpêkê mîlad heyatek ecer çêbû. Faslon. Destpêkê mîlad. Wê îştê dibê ez wê nonî ji ezmên hatime. Go ji xwe re gul vê vê çend ayetnan e. 35 dibê. فأجابهم يسوع أنا هو خبز الحياة. Ez hewim. الذي يقبل إلي لا يجوع والذي يؤمن بي لا يعطش أبدا. 6:35 گتدیه و işte milad büyündinek acar hayatek acar dideta ortak خورن هابی تنابی زونه ام دارن پر جورو چیش که گر بی ام به حسیم و وایسیم. گت پی بفکره اگیشته بیم که 35 35 دغه دبي أنا هو خبز الحياة الذي يقبل إلي لا يجوع والذي يؤمن بي لا يعطش أبدا. أرتخ يعني ومثال قچکی چوچک دغه زکی ده که دو نه نوخه دوی خوبه نوکه حبلك سري هاي قدبه وتي حياتك عجر بیندنک عجر ده حیاتی ویدا چه دبی ام دغه د عالم دو بین ام تشتک بین. ما ور دکرن ما دبارا دکرن ما این تسر بیکه خودنده که این تسر خوسی خودنده که انوزانم تسر معلمی خودنده که انوزانم. المهم بس قلت ایمان کر گرک حیاتك عجر هبه خورنك عجر اسلوبك عجر دنکرنك عجر هر تشتك نه. نفس دوی اصحاحه دو 41 ساك دبي چه؟ يسوع دبي فأخذوا اليهود يتذمرون على يسوع لأنه قال أنا خبز النازل من السماء. تزونه مثلا نوكو اوعد دم ادبهم اثر کسی دانوکم در دوری من اثر پورتیو دانوکم اوعد تمی دادم ادبهم خلاص بس یا خیا اب کنم اونو دوردون نوکو احزابت ما کردی گید خوازن بابا ببینن. به ور کنیسه لاو این هر لاو این صهیونینه این نظام چنه. لی موعدی و بابا را هیا. وین که بابا ببینن. یا مصلحة. ور رئيس الحياة ببین. ور واهب الحياة ببین. نوکو مفتیه لبنان و ایدن و ایدن و ای سوریه. گی که وارن معنی بابا مسح جوخه. ليه كتابه پیروز دبه چه؟ تذمر اليهود. بعدی بابا هر ساکش خورو که بابا چوب تنک کن. تذمر اليهود. تذمر اليهود. خير قبیل نکردن دن کرنه مسیح. نفس سيرة نوكو كواري ايدان که ماشي جيه سيرة بحزينة. درزي وسني وشيعي وجيه سيرة بابا دو بحزينة. حال بك دلي خو چیه؟ تذمر. وراكن ده كنيسة ده هنه. الوی كنيسة والكنيسة ده سيرة ده حزينة. بس واهب الحياة قبيل ناكن. ورادكن للأسف تقليدا. مكو أبوار ده بهم إنه أسكي طبيعي نافتلم بس طبيعي فتلي من يوده باري. دبي انزعاج بين كما مسيح جو أنا هو النازل من السماء. به پاپا نویل و نظام چه میلاد و در و دورو و نکود مکتب دو قچکه و قچکه ما و قچکه گیو بهدیو حوزه خطة دينونه سيدات خطة دينونه ساعت سيو ساعت ديو انس فاطمه كبالوكي انس فاطمه خلاص كر که هر ناصري ناصري هر قيامه اش قيامه هر حرة اش حرة هر كنيسة راعي صالح جم أسامة جم أسامة هر كنيسة الله قد كما حفت ديه برن. واو. وين دزاكن ادو هذا نوفيفون حرامي. وهر ماله آيات الكرسي دينوي الله محمد دينوي وشعب عشين دينوي هفت الفرة. تذمر اليهود. يعني قضية أزم حتى نكو نتبي بس نكو تبر سر خو أرتيا وإل ما سير دكيه. Wow! Qesîs em îho nekirin. Qesîs em birîn kirin. Ê tu birîn bî, ez nizanim tu kî ye. Îwa dike. Tezemmera el-yehûd. Hinek hene tezemmur dikin. Ya Reb! Ma we rehmê min bîr kir dide ecnebî li vir in. Anthony şolê gî terceme meke. Ê hoşê netên cem. Ez xwe ji bîr dikim Anthony ez xwe ji bîr dikim zir tune. Ji min ê timî gî kurmanc in. Emîn 51 6 51 Taban tu vê îshahê bixwînê gî çerê doketinê wî ezmên û çi timî tê de pêva girêdayî el-xubz el-heyy timî el-xubz el-heyy 51 dibe çi? Ga em karin bibin 51 olan te berî ena huwa xubz el-heyy ellezî nezile in ehadun Ka em gî bi hev dirovin 51 yek du du sê. Waw. Mane kê? Ne mane Mesîhiya derke mêrik. Ne mane mawarno. Yo katolîko yo ortodoksîyo. No no no. Hot mane gîyo. We îştê qîmetik min û te heye. Û Îblîs nedixwest em vê kitabê zanibin. Nedixwest em şûrê Xwedê zanibin. We îştê her yekî noxwazê tu bixwînê zanibe. Noxwazê tu vê heqîqetê zanibe. Her yekî te mena dike. Her seqafetik, her eqîdok, her fikrik te mena dike tu şûrê Xwedê bixwînê, noxwazê tu vê heqîqetê zanibe. Lilesef. Dibe ez im hew ê do ketî ji ezmên do. Manê ko 54 bixwînin. Yek, du, du, sê. 54. Men ye'kul. Ne manata eno em ekilî lihûm beşer bin em Mesîh gaz kin. No no Mesîh no dibe kî îman ke bi şûrê min. Kî vê nonî vê nonî heyatê vê şûrê heyatê bixwîne û istiqbal ke. Heyatê wî yê were xeyrandin. Heyatê te yê dibe uqîmehu fil yewmil exîr. Yanî ez ke ekido çîm ez ke bi xwe re bibim. Dibe ji endomê min. Hani heva heqîqetê mîlad e. Heva heqîqetê bîndinê ye. Yanî dixê lehzeyê Mesîh di heyatê min de bî ortox çavê min, fikrê min, dilî min, heqîqet derdûrî min tebîa gî tê de gewrandin. Ne Papa Noel heye û ne şeceretil mîlad heye û ne ecwa hene û ne çirevê. No no di hundir min de rûnohî çêdibe, di hundir min de şewq çêdibe, di hundir min de texyîr çêdibe. Ortox vê tiştno hebîn tunebîn elwê neheyrî min. Şeş, 58. Qismî toliyê dibe î fellezî ye'kul hazel xubz yehya ilel ebed. Dîso î vê şûrê bixwînê, vê şûrê bixwe, vê peyvê bixwe, vê peyvê qebîl ke heto bi heto ê biîşe. 63 Seke dibe çi? El-ruh huwellezî yu'tî el-heyat. Na? 63 Emma el-cesed fela yufîdu yanê noko tu bi fûlo difikirê, tu bi çi difikirê la yufîdu şey'en. Okey? El-kelam ellezî kellemtukum bîhî huwa kî we dibe? Çi vê re heye bi me de? Yanî ne benedûr û sêv û xeyar û hûriyet bi vê re ne. De xircê de mêrik. Qazî te kî ez nizanim te bir ser kê elmuhim we bî derke. Qey ez naftilînim. Kîjan etorî tu jê dikirê û tu çi jê dibê? Mesîh dibê ge ez ku de meşîm ez çi didim? Ruh û heyat. Ne bes doxê mîlad her dem, her wext. Şolê hetona ku hinekî yanî gayetê min em çavê xwe ser Papa Newê rokin. Gayetê min em çavê xwe ser vê tiştno rokin. Çavê me ser Xwedê bê. Lehzê muqabelê min bi Mesîh re hew bîndinek ecaret heyetê min de. Bîndin rûbirû. Mîlad xelos. Mesîh hot korê xwe ser selîb kir û robî. Bes tu ma. Li şûnê me mîn. Ez mam. Em şûnê nemînin. Doxê em Mesîh qebîl kin, peyvê Xwedê qebîl kin. Kelamüllezî kellemtukum bîhî huwe rûh we heyat. Paşê dibê çi? 66. 66 berî wê jî dibê, taban ez naxwazim winokî zêde we ew bikim. 66 dibê wê wextê de pir kes pê Mesîh diketin hêştin û çûn. Pir deyiqîn û xêlibîn, wekî no ku hinek ji min deyiqîn dilî xwe de xeber dibên ne mişkile, xaseten êl me sêr dikin Xwedê te av ke. Dibê Kesîrûn min etba'î hacerehu kesîrûn min etba'î welem ye'ûdû yetba'ûnehu feqale lisney eşer Mesîh bi wan re got, Yanê doxê ê mibaro gotî mîlad na Papa Newêl e û na ono û na ono ye yanê yanî tiştek heye ez dixwazim wa bisadmînim zor tune. Telemîzo solê yekê bi Mesîh re bîn û solê didiyê û siyê tu dor çêkirin tu mixara çêkirin. Got ka em kê kêhînin ji Mielim Mesîh re milo qut ke? Rind e yekê got no waxîr in. Êdin neyrin em bibê no kê bibê çi em bibên erê. Şebab Husê xwe mekin her û îd mîladê Mielime ka em mufacea jê re çêkin. Çê nekirin. Lilesef teqalîdin ketine. Bîndinê Mesîh di hundir heyatê telemîzo de bû. Wê îştê tesîrê Mesîh rûbirû hewno mîlad diîşîn. Rûbirû heyatê wan tê xeyrandin. Dî mîlad hal halê ber e. Wê îştê heba dixwazim ino çavê me ba'dikî ruhê ecer bê ino kî ino em bi Mesîh ro bin. El-xubz el-nazil min es-sema. Dibê Wê çanî Sem'an telemîzo ro got wîn jî dixwazin herin. Wîn jî dixwazin hen Papa Newêl û dorê Mîlad û nizam çi wîn jî dixwazin herin. Feecabe Sem'an Butrus île men nezheb ya Rab we indek ji xwe re gul vê şûrênin we indek cem te çi heye wîn orta. Corik din yek du du sê we indeke Bî kêlek xwe re we bibe. Bî kêlek xwe din re we bibe. Yek, du, du, sê. Kelam el heyat el ebedîye. Peyvê jiyana ebedî. Dibe em kê ku de herin û cem te heyat ebedîye heye. Em kê herin cem kê em wîn heyatê telemîzo bibînin yek îşî xwe rind bî, yek eşar bî, yek xeyûrî bî di hizbikî de bî, yek di ê din her hinek tu me jî şekok bî û Mete efendî çete bî. Yanê noko di kenîso de hinek hene bi nîzamê re hinek hene û nefs wê sûreto hinek hebîn bijî dikirin. Ji hikûmet re û hinka heye ji êdin re bijî dikin. Ne sûretî noko em diîşin. Noko tê bibe qezî te em bî nizom tu xêr dibê ser xwe yaxî. Qezî min ne kes e. Bes tu me mêrik şekok bî. Me te eşor bî bi hikûmet re bî. Ne kor bî. Tu çi pê diyê înkor dike. Û yek xeyûrî bî û pê Mesîh ketine. Tu zanî ku em kê ku de herin û şûrê heyatê li cem te ye. Me gi tişt ceriband, wîn zanîn kenî dibe çi, me pir tişt ceriband. Di vê alemê em tê de şixul, em mosî û dişixulîn, ticaretiyê me rind bî, korî me rind bî, bes lehzeyê em pê te ketine heyatê me ew digewrîn. Di deqê em pê te ketin. Heyetê min hat gawrîn. Ya heba elmê dikim vê tiştno di heyetê te de bin. Mîladê rostî. Nehnu amenna we arifna enneke Quddûs Allah. Me îman kir û bawer kir. Tu. Pîroz e ji alî Xwedê de. Ok em gihîştin nuqteyê toliyê. Sê hedes çêbîn ez dixwazim hinokî tu bibînî. Di Încîlê Mete de niha, di Încîlê Mete niha Ibn Tiyayros heye. Mesîh Recul dîn tê cem Mesîh dibê çi? Were qîzê min mir. Dibê ibnetî qed metet. Wana bi herfî yen. Dibê qîzê min mir. Teyb tu recul dîn i. Tu çûye ber zoreto, te qurban cercê kirine, te pir mumareset û şeair kirine. Recul dîn di wê wextê de. Û îmkaniyê xwe heye. Û tu kanê qîzê xwe têke ehsen misteşfe û ehsen cîyoz. Tu zanê ho cem kê? Ho cem Mesîh. Dibê çi? Teala welmisha. Teala welmisha. Xêr e. Dibê bes tu destî xwe pêgînê, tu kudo çûyî, wê îştê min destpêkê, hoşoyî hoşoyî Mesîh ina bibê me'a to re. Bes min bîst tu kudo derê heyat jindir te çedikê. Tu kudo derê tu şobînekê û ronahiyê û heyat. Tu kudo derê tu çavo vedikê, tu kudo derê tu kûto rodikê. Tu kudo derê tu ey mirî rodikê, hir û ez û qîzê xwe û malê xwe mirin. Tu konê werê min rokê? Bi Mesîh re nego denke, go teala wel misha. El mê dikim hir û tu ji vê cihî nere illa lemsokê tu ji Mesîh bibê û lemsokê ji Rihî Pîroz ê yekê. Mesîh di gundikî re derê. 20 jinik jinebî lowkî xwe tenê heye. Lowkî xwe tenê heye mir. Dibê nêzîkê neeş bî. Bidûn kes vê re bibe. Bidûn heta kes jê bixwaze. Û bidûn herê ji dêkê pirs ke. Neeş dimeşe, tobît î ro dikin, tirbe hewzir e, çodir vegirtine, gî yimkên tu noko nefsîyen tu dibê lo çodirê min vegirtine, heyatê min pîs e, ez nerind im, ez mirim im. Tu we dibê bi xwe ro. Ez ez kê bi te re bêm xwe kome birokê me. Duayê tune jî tu denkê. Dibê Mesîh meşî. Dibê destî xwe bi neeş kir û poşê miri dînan dibê destî xwe bi miri kir. Dizanê dibê çi? We bede'e yetekellem. Di wê lehzê de tiştekî ecîb. Ana ez ev tiştekî fikirîm. Vê sibê ana kî dixwe. Min got dêkê opikê wana got çû cem kotibî nifîsê got wesîqê wefat ji lêok re derxe xêr e lêok mir. Çûn wesîqe derxistin. Xelos sêr wal eno dimrê. Wesîqe derxistin û çûn ortax tirbe jî hazir kirin û şêx jî anîn ke mewlîtê bi xwendin bide. Mewlît tune bî bes no mesela. Û kincê qiçik û der Mesîhot gû rabe. Opik hewno û meriyê lêwik kê bi kîjan rûçkê herin cem bibe lewik şîn da eyşî. Di tarîx di mîladê wî de çêdibin. Tu zanî dibê çi? Duxê e mirim e û duxê e rabîm e. Tu zanî di mîlad heyatê mu'min hene. Ez bîm hatêm dinê lê lehzê min Mesîh nas kir û heyatek ecer da me hew mîladê heqîqî ye. Hew bîn dinê heqîqî ye. Ê din qisatê Elîazar xokê xokê di Meryemê Meryem û Merse xeber şandin ji Mesîh re were Elîazar nexweş e. Lakin Mesîh got çi? Got ezî de ena huwel qiyame wel heya. Got te herê ko manê wîn tekîd kin bes manê no nebê qesîs hemo cem xwe do bi me re we dibê no înon ki ne cem xwe de 1 25. Dew 1 25 seke dibê ena huwa القيامة والحياة من آمن بي وإن مات فيحيا ومن كان حيا وآمن بي فلن يموت إلى الأبد. هوا نتیجه ایمانه هه ارتاخ یعنی مثلا قسیس که از اونم مر بس حتی نکه هم چهره دبنه کنید نوف مده قسیس که بی دوت مرکز چند بروکه منوز کن بس حتی نکه گل وعزوی دنم عده دیگریم خیره لانه وی مسیحی منکر قسیس غسان خلف پر کس نوزکه گدهها جمع مرکز حتی نکه وعزوی بیسم ادبر دیگریم خیره لانه هندر وی دا حیات هبی فاپی نه حسم مری اپی حسیم چادر کلور هشت و چی؟ Kincekî ecer bir. Wê îştê em bawermend îman di hundir me de heye dibê ino tikê heyatek ebedî bibe. Fe çel û dewyek çel û çor Summa çel sê de dibê Summa nada bi sewtin alin Elîazar uxruc fexereca el-meyyit wel-ekfan teşuddehu yedeyhi ve ricleyhi wel-menadîl yelif ra'sehu Yanî zampîk derkelo yek vanê eşbeh derb kiro ji tirbê pişê te derê. Noa ewno gî qatîn. Yanî mesela tu çûye ser tirbo û derb kiro yek li pişê te bifirê û werê pişê te Çi bûye? Esos mir şebobo jî diran tûj kirî ê Yesû hat noka Meryem û Merse ê xwarinê ecer bikin şebobê gund ê em ê her bi Yesû re jî zikî lêxin ah dev nû Xaka me birakê me wanê di miriya de dûr te dikevin ne li xwarinê heyrîne ne li te heyrîne tu didêgrî no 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 Yesû Qewanîn gî gewrîn. Dibê ji xwe re gulê ne. Dibê firî yanî ono derke. Fexerece el-meyyit wel-ekfen yanî yek girêdayî ye çû derke di quwetê heyatê de Mesîh vê re got Elîezer derê ji weh caro ji quwetê dibê firî derket. Feqale Yesû lehum hillûh we da'ûhu yezheb. Vekin, bono girê doy. Tu zanê xwe me vê sivyanokê epê difikirîm. Pir kefen û pir benik dûr ningî te û serî te û çavê te û destî te hene, tu nikonê bi Mesîh re bibê ehozir im. Ehozir im eheyatê ji te bibim. Ya me ya me eşxas hene û tune girêdan û mirine. Xelas razî ne. Dê ki bavkê me ano bîn, kolkê di me ano bîn em kê ano kî bimirin. Bes hûn zanin peyvê heyatê qebîl nakin. Yesû el Mesîh qebîl nakin. Qerar li cem te ye. Rabin em pê bisekinin. Em ê heftê tê temam bikin. Ser quwetê heyatê di peyvê Mesîh de. Ono xwe fehes ke. Tu xwe fehes ke û her kesek ji me xwe fehes ke. Cî Mesîh di heyatê te de li ku ye? Her tu îman dike no Mesîh bes dorê mîlad û îdeke û kê xelos bê? No no Mesîh ji wê botir e û ji wê biqîmettir e. Hotî heyat ebedî yê bi min û te de. Hot ciyanek ebedî bi min û te de. Hot min û te vo bixeyrîne. Bûlos di ayetkê de û ez kê ser vê ayetê hînin bîrê min jî, El-heyat indî hiyel-mesîh wel-mewt ribhun lî. El-heyat indî hiyel-mesîh. Bûlos dibê heyat, ciyan. Ê min ez ji Bûlos de ez dibêm ya Reb lehzê, lehzê û soniyê û nefesê ez kê vêyî te biîşim min bibe. Me bibe leeno ez kê di vê heyatê de çûk im. Çi hedefê ji min re dibînê? Şexsek, xwedêk, hezkirinek do ke ser erdê. Hot çavê min vekir. Hot qîmet do te. Hot heyatê te gewirî. Hot şîfa do te û tehrîr do te. Tu îştê çi diîşê? Xêrê dikê be heyatê min li boşiyê. Xêrê ez û tu vokê bibên. Ez îştê çi diîşim? Îştê çi ehem e? No no. Bûlos dibê heyat cem min Mesîh e. Û mirin kor ji min re xêr e. Gi min çavê xwe da min re dest kem cem wî. Hir û xaka min gi te hîn Mesîh qebîl nekirî û hîn tu rehet û hîn tu mirî ye û hîn tu kirine kefen û hîn adet û teqalîdo tu girê dayî wekî Elîazer. Wekî Etneyîn, Loyîgên di. Zanibe heyat ji te ve nêzîk e. Mesîh ki di viro derbas dibe derê û tê. Ruhê Pîroz di viro derê û tê. Bes tu bonê nokê. Tu bonê nokê. Tu bonê nokê çi bi te re heye? Tu çi konê bi min dê? Rehet im. Hirûk tu hûn me serî xwe do xistî. Bila xêr we be em gî serî xwe do xin bidûn istisna. Û êl me sêr dikin jî. Tu li ku derê dibê tu rehet i, tu xûrt i, tu qîzik i, tu rehet bî ji eleqat o, tu rehet bî ji pir tişt o. Xoko mi, birokê mi hirû qeror ki bibê Yesûa rehet im. Bîndinik ecer di heyatê min de bibe. Bîndinik ne, mîladek ne di heyatê min de hebe. Hirû ez heyatê xwe teslîm te dikim. Yesûa el-Mesîh, ez te qebîl dikim, tu were molê min. Tu qiçkê min yî mirî rokê, wek Yaîros. Qiçkê min mirî, aîlê min mirî. Were şînda heyatê pê wîne. Eleqatê min mirî bi kulfetî min re. Hirû el mê dikim şîfa Yesûa el-Mesîh. Got min ser selîb gî temam kir, lê ji Rihî Pîroz bixwazin. Hir û xweko min, birokê min, mîledê heqîqî û ê rostî ti rêkê zanibê, ti heq zanibê. Hir û wanekî bibê ya Rab destî xwe dîne ser qiçkê min, destî xwe dîne ser min, destî xwe dîne ser fikrê min, destî xwe dîne ser heyatê min, ser gundî min, ser mantîqê min, ser bajarî min. Hir û em mê dikin ya Rab ne wekî em otine, kî dibe erê ez dixwazim. Got wê şexsanekî destî xwe rake ji te re li mêke. Vê Rab şînda malik ecer, malik ni, fikrik ni, heyatik ni. Ez te bibînim û ez te nas kim. Ez te bibînim û ez te nas kim. Ez heq nas kim, ez rastiyê nas kim. Mîlad ne bes dar e û Papa Noel e û em herin bigerin. No no mîlad ez kido çîme ser Mesîh denkim. Hew peyvê Xwedê do ketî ser erdê. Hew hezkirinê Xwedê do ket ser heytê min. Wahib el heya, Wahib el heya, Wahib el heya, Wahib el heya. Ya Rab heyatek ne tu kê bi min dê. El heyat elletî ehyaha ena la ehyaha ena bel mesîh yehya fîya. Waw. Ya Rab hiro el mê dikim ji her xokik û birokik min ro. Em li gor peyvê te. Al-ihtimam bir-ruh fehwa heyat we selam. Rab çavê me yî ruhî veke. Çavê me ke kinîse veke. Em bi rastî werin pişê te secde kin û pêrzînê bikin û bibên heyat li cem Mesîh tenê ye. Ne li cem qidîsîno, ne li cem tewaîfo, ne li cem mezahêbo, ne li cem timsolo û sîreto û mucessemeto, heyat û cîyanê ebedî bes bi te re ye. Bes bi te re. Nanî heyat li ebedî yê. Ê didê me. Her û em mê dikin ku ke Kurd wano kê em destî hevde bigirin, em ke kenîse destî hevde bigirin, bibên ya Reb vê heqîqetê wano her wano wîn ez kê deqokê didiyo biwedim wano wîn bi hevde ro li mê kin, destî hevde bibê ya Reb heyotê bi xokê me de, heyotek ni, mîladek ni di heyetê xokê me de, birokî me de, di aîlê gên de, di malbetê gên de de. Heyetê qîzê min do, heyetê loyî min do, heyetê kulfetî min do. Ya Reb em mê dikin ku ne weke motin em kê herin ji vi derê em bibînin nefs Hallelujah. Yuhenna dibê, Inna el-hayat tecellet emamena, ba'dema ra'eynâ fe'len neşhed lehu el-an. Enne el-heyat tecellet emamena. Ya Reb hero elmê dikim di heyatê di mantiqê di me kurdî de Serîkaniyê û Efrîn û Qamişlê û Hesekê û Dêrîkê û Derbasiyê û Til Eranê û Til Hasêl û çar parça Kurdistan el-heyat tecellet emamena. El-heyat tecellet emamena. Heyatê te ya Rab. Hezkirinê te li pê çavê me hat xuyan. Rûnahiyê te li pê çavê me hat xuyan û em pê te ketin. Hiro em mê dikin vê e'lanê 2026. Heyat, Mesîh, şobînek, şahî li pê çavê gundî di me û bajarê di me bê. Tecellet emamena. Hir û em mê dikin ya Rab. Çi lanetê dikevin muteware ser bajarê di me ka em destî hev de bigirin û rakin bananekî. Em mê dikin ya Rab. Melmê kir serokê Kurd bi yek bin û melmê kir ya Rab tu dîwaro bişkînê. Noka em mê dikin ya Rab. Sûretî Mesîh elan bibe li çar parçe Kurdistan. Melmê dikir digo yek bin. Noka ya Rab ji badî yek bîne em hil dikişin û em dibên ya Rab tu aşkere bibê û em bibînin ya Rab dewletî Kurdo tê xeyrandin, siyasetê Kurdo tê xeyrandin, fikrê wan tê xeyrandin û te nas dikin û heq nas dikin. Tu bilind bibê di ortê me de, tu pîroz bibê herdem û herwext bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Şe'bî Xwedê dibê. Emîn, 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 emîn. Kono ko da xo ke êd nexweş ono kî êl cî xwe do, cî xwe do. Gi çitil nexweşî ye nizanim. Eya kitlê heye di piştê te do, eya kitlê, eya nexweşi ê jino.